A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, longc hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv. Meih mbuo mouz dauh mienh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac ziangh hoc mv baac se ei Ziouv mangc fai ei Tin-Hungh mangc nyei ziangh hoc caux mbuo mienh mangc nyei se hnangv deix nor, maaih haaix nyungc dongh waac maiv fih hnangv, fai maaih haaix nyungc dongh waac maiv dongh nyei orqc. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Mbuo gorngv doqc sou, doqc wuov joux waac mbuo gorngv 读, 读 se doqc, mbuo gorngv doqc sou nor gorngv 读书 naaiv se daaih dongh wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Oix mbuo yietc zungv muoz-doic lomh nzoih daaih sienx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo horpc zuqc sienx kaux Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Ninh gengh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux naaiv baamh gen njoux mbuo. Mbuo sienx liuz duqv njoux oix zuqc longc hnyouv ceng Yesu nyei mengh, cingx daaih haih duqv ninh nyei qaqv nziex jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv norm baamh gen, bun mbuo sienx ninh duqv baengh orn, bun mbuo sienx ninh duqv baengh orn, lomh nzoih daaih baaux nzung gorngv Ziouv, Aa^le^lu^yaa. Mbuo oix zuqc lomh nzoih mingh zunv kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv. Oix zuqc a'hneiv zoux Ziouv nyei gong, yaac zuqc a'hneiv mingh zunv kuv fienx bun mienh hiuv kuv fienx cingx haih daaih sienx. Mingh gorngv mbuo lungh ndiev mienh, Yesu gorngv maiv lauh, ninh aengx oix daaih nqaang. Mbuo dauh dauh oix zuqc mbungh jienh. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ging hnyouv gengh oix zuqc bun mbuo lingh wuonh haih duqv njoux. Zuov taux nzuonx seix nyei hnoi, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo oix zuqc lomh nzoih mingh zunv kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv. Oix zuqc a'hneiv zoux Ziouv nyei gong, yaac zuqc a'hneiv mingh zunv kuv fienx bun mienh hiuv kuv fienx cingx haih daaih sienx. Mingh gorngv mbuo lungh ndiev mienh, Yesu gorngv maiv lauh, ninh aengx oix daaih nqaang. Mbuo dauh dauh oix zuqc mbungh jienh. Mbuo hnoi-hnoi oix muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ziangh hoc. Ziangh hoc naaiv se mbuo mouz laanh mienh zungv maaih ziangh hoc nyei, fih hnangv nyei, fih ndongc nyei. Mv baac mbuo zoux cuotv nyei banh zeic, mbuo zoux cuotv nyei gong-buonc, mbuo zoux cuotv nyei sic, mbuo zoux nyei jauv-louc mv fih hnangv. Ziangh hoc fih hnangv ndaauv, fih hnangv camv nyei yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei jauv. Mv baac gorngv taux yietc dauh mienh nyei maengc nyei ziangh hoc se mv haih fih ndongc aqv. Mv baac lungh hnoi lungh muonz, daaih dongh wuov hnoi njang, daaih dongh wuov hnoi hmuangx, naaiv se fih hnangv nyei, mbuo mouz laanh mienh zungv fih hnangv nyei duqv, fih ndongc nyei. Mbuo loz-hnoi mienh nor mbuo mv nangc hiuv duqv ziangh hoc nyei jauv orqc. Mbuo kungx haaix jangx mangc mba'hnoi mangc lungh gorngv waac, mangc gaax lungh njang fai lungh hmuangx. Mbuo mangc gaax mba'hnoi hlang nyei fai aiv nyei, mbuo jiez sin daaih mbuo buatc lungh njang dingc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se aanx aqv. Mbuo buatc lungh mbiouh mbiouh njang, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv aav lamh aanx aqv. Mbuo mangc naaiv hnangv orqc. Mbuo mv maaih ziangh hoc mangc liuz mbuo yaac mv hiuv gorngv nziouv fai aanx. Cuotv liuz mangc mba'hnoi mangc lungh gorngv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo mangc ziangh hoc nyei, mbuo mangc lungh liuz nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ih zanc se hmuangx aqv, fai ih zanc lungh aanx, ih zanc lungh ndorm, ih zanc nziouv nyei fai zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv. Daauh aanx fai nqa'haav aanx naaiv se mbuo zinh ndaangc mienh oc. Ziex nzunc mbuo lungh ndorm jiez sin mbuo yaac mv hiuv ziangh hoc, mbuo kungx muangx jai mbuox mbuo zeiz nyei saah. Lungh ndorm jai nqaaix mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se lungh njang aqv. Mbuo ei jai nqaaix heuc mbuo, mbuo ziouc ei jienv naaic jiez sin hnangv. Lungh muonz hmuangx mbuo yaac zuqc mangc mba'hnoi muotv geh, mba'hnoi ndortv mi'aqv, mba'hnoi muotv mi'aqv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se lungh hmuangx aqv. Fai maaih deix mienh se mbuo lungh aanx oix nyanc hnaangx, mbuo yaac zuqc mangc mba'hnoi, mangc mbuo nyei dorngh linh zeiz nyei saah. Mangc gaax ninh ziangx nyei fai mv ziangx, mangc gaax mba'hnoi doix ziangx nqorngv-baengh nyei fai lungh aanx naaiv fai mbuo ziouc nyanc hnaangx. Mbuo mv hiuv gorngv naaiv norm ziangh hoc se benx mbuo ziex norm ziangh hoc. Ziex nzunc nyei mbuo mienh se hnangv nor mangc, mbuo hiuv duqv nyei gorngv dongh gen nyei ziangh hoc juangv wuov gorngv hoc se lungh hnoi zanc ndaauv fai lungh muonz zanc nangv fai naaiv mbuo hiuv nyei. Hnangv naaic nor nzunc baav mbuo mangc dorngh linh mv baac mbuo hiuv gorngv norm hoc dorngh linh oix zuqc ziangx, oix zuqc nangv fai ndongc haaix cingx daaih nyanc lungh aanx hnaangx aeqv, doix ziangh hoc. Hnangv naaic nor mbuo mangc ziangh hoc zoux gong, mbuo siang-mienh nor m'nziex mbuo mv hiuv taux naaiv deix jauv oc, weic zuqc mbuo maaih biauv, mbuo maaih ziangh hoc zanc-zanc bun mbuo mangc jienv. Lungh hmuangx mbuo mangc mv buatc mba'hnoi, mv baac mbuo mangc biauv duqv nyei, mbuo ziouc hiuv gorngv naaiv lungh njang fai mv njang. Hnangv naaic nor ziex nzunc ih jaax mienh fai ninh mbuo yiem mba'hnoi ndortv maengx wuov bung mienh ninh mbuo ei ziangh hoc zoux gong. Naaiv mbuo mienh nyei ziangh hoc se yietc norm guoqv caux yietc norm guoqv gorngv daaih se maiv nangc fih hnangv, mbuo longc yaac maiv nangc fih hnangv. Mv baac se mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv da'faanh mbuo jiez sin daaih, mv hnoi mbuo corc yiem jienv, mbuo za'gengh se maaih leiz zoux gong, maaih leiz lorz nyanc, maaih leiz zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo mienh ziex nzunc mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hnamv, ei mbuo ganh nyei hiuv nor mbuo haiz jangx hnoi baav ziangh hoc ndaauv nyei, hnoi baav mbuo haiz hnoi ndaauv gorx noic duqv lungh hmuangx. Se gorngv mbuo maaih lamh nzauh mbuo hnamv camv, lungh muonz bueix njormh mbuo yaac bueix njormh, bueix mueic njormh mbuo haiz noic duqv lungh njang mbuo yaac haiz muonz ndaauv. Naaiv se mbuo mienh haiz hnangv nor hnangv, weic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo mienh hnamv nyei jauv se haaix jangx mv dingc, aav dangh faaux, aav dangh njiec fai aav dangh jiex mingh jiex daaih, haaix jangx mbuo nyei hnyouv naaic yie yungh yaauc yaauc aqv orqc, mbuo yiem maiv dingc dorngx nor, ziex nzunc mbuo ganh haiz mbuo ganh zungv bieqc hnyouv weic haaix diuc hnangv nor. Da'faanh mbuo maaih njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo haiz ziangh hoc siepv nyei jiex mi'aqv, haiz hnoi nangv nyei nduqc dangh hnangv ziouc nzengc mi'aqv. Mbuo haiz maiv oix bun ninh nzengc, mv oix bun ninh baac, mv baac ninh baac mi'aqv. Se gorngv mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo ziouc hiuv duqv gorngv haaix jangx ziangh hoc za'gengh ndaauv nyei nor, haaix jangx haiz noic-noic mv duqv jiex mingh nyei orqc, haiz jangx mapv maengh mapv hmuangx nyei aqc duqv diev maiv jiex. Naaiv se mbuo mienh hiuv duqv hnangv nor. Mv baac mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei fai? Mbuo nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv nor mv baac gengh zien Tin-Hungh ninh mv haih zoux gorngv ih hnoi gauh ndaauv, njang hnoi gauh nangv, hnangv hnoi aengx gauh nangv deix orqc. Ziouv bun ziangh hoc se bun daaih fih ndongc nyei, daaih dongh wuov hnoi hmuangx, daaih dongh wuov hnoi njang fih hnangv nyei. Mv baac yiem mbuo ganh gorqv-mienh buangh nyei sic zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix jangx ei mbuo ganh nor mbuo haiz hnoi nangv fai hnoi ndaauv, naaiv se yiem mbuo ganh haiz. Mv zeiz gorngv ziangh hoc ei jienv mbuo haiz wuov lorqc, naaic mbuo ganh haiz hnangv nor hnangv. Hnangv nor nor, Ziouv mangc mbuo baamh mienh nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh buatc se benx ndau waac nangv nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo mienh ziex nzunc mbuo haiz ziepc zaangv buangv nor, mbuo gorngv mv maaih ziepc zaangv gunv nyei norm hnoi-nyieqc mbuo haiz ndaauv haic aqv. Mbuo gorngv mbuo ziangh daaih ndaauv haic, yiem naaiv seix zaangc lauh aqv. Ziex dauh mienh gorngv, Ov, yie gox loh, ziangh duqv lauh haic aqv. Mbienx nor mbienx nor gox aqv. Mv baac mbuo nyei 50 60 hnyangx, 70 80 hnyangx, naaiv mbuo mienh ganh haiz lauh nyei, camv nyei. Mv baac se gorngv aengx maaih dauh gauh hlo mbuo wuov dauh zienh, dongh naaic dauh Ziouv, ninh buatc se nangv nyei, weic zuqc ninh caux mbuo mienh mv fih hnangv oc. Hnangv naaic nor ninh nyei qaqv caux mbuo yaac mv fih hnangv. Mbuo funx naaiv se benx domh sic, mbuo funx naaiv se benx wuov longc nzengc qaqv nyei jauv, mv baac Ziouv mangc se benx faix-fiuv nyei sic, benx dangh baav nyei sic, weic zuqc ninh hnamv, ninh mangc, ninh zoux caux mbuo mienh mv fih hnangv. Hnangv naaic nzunc baav mbuo ganh hnamv nyei jauv zoux bun mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei qaqv, zorqv Tin-Hungh nyei banh zeic, zorqv Tin-Hungh cong-mengh daaih beiv mbuo ganh nor, mbuo haiz haaix jangx mv siaaux aqv. Ziex dauh mienh haaix jangx Ziouv maiv haih tengx mbuo lorqc, weic zuqc mbuo ganh ndongc naaiv henv, ndongc naaiv nernh, ndongc naaiv nyei maaih cong-mengh, mbuo zungv haih jiemc za'eix, jiemc qaqv zeiz nyei saah. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic maiv oix sienx. Maaih deix mienh ziang wuov gorngv doqc Ziouv yaac maaih nyei, gorngv mv zien fai maiv oix sienx, Ging-Sou hnangv haaix gorngv yaac duqv nyei. Zunh doz mienh oix hnangv haaix zorqv waac mbienv mingh mbienv daaih yaac duqv nyei, ninh mbuo maiv sienx. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv dauh Ziouv Tin-Hungh dongh waac gunv jienv maanc muotc wuov dauh, ninh yaac bun ziangh hoc mbuo daaih yiem naaiv seix zaangc wuov dauh Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv aqv, ninh hiuv duqv mbuo mienh nyei maengc, liuz ninh hiuv duqv gorngv mbuo yiem laamz nyei maengc mbuo se benx haaix nyungc mienh, mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo nyei maengc se benx ziangh zuqc haiz horngh mienh. Naaiv ninh hiuv nyei. Dongh naaiv dauh Ziouv se dongh waac zeix ziangh hoc cuotv daaih bun mbuo mienh wuov dauh aqv. Liuz haih bun mbuo saauv ziangh hoc, saauv gueix, saauv mbuo nyei yietc hnyangx jiex yietc hnyangx nyei cun-gaeng, liuz haih luonx taux cuotv mbuo nyei siang-hnyangx daaih, se dongh naaiv dauh Ziouv gunv jienv nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Ih hnoi maaih fienx mbuo taux Iu-Mienh, zuqc goix hnyouv sienx Ziouv korv-lienh mbuo baamh gen mienh. Maaih hnoi baamh gen zuqc mietc, Ziouv cingx maaih fienx, yietc dauh baamh gen dauh dauh duqv haiz. Hnangv haaix dauh haih goix hnyouv sienx zaangc, Ziouv oix goux mangc meih lingh wuonh taux Ziouv aengx daaih. Maiv gunv haaix dauh Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung nzunc mbuo gorngv taux ziangh hoc nyei jauv. Mbuo mienh nyei ziangh hoc se mbuo funx lungh hnoi se benx zoux gong nyei ziangh hoc. Naaiv se Ziouv bun mbuo zoux. Lungh hnoi zanc mbuo zoux gong, lungh muonz zanc mbuo buoz-njormh hitv kuonx dingh gong yiem biauv caux hmuangv doic maaih jiu tong nyei jauv. Mv baac hiuv nyei fai ih zanc nyei mienh mbuo haih daaih gangx zoux yaac maaih nyei. Maaih deix lungh hnoi zanc zoux maiv gaux, lungh muonz zanc aengx borqv zoux jienv mingh. Maaih deix lungh hnoi maiv zoux, mingh zoux lungh muonz zanc nyei gong. Mbuo mienh nor mbuo gorngv benx norqc guv long. Lungh hnoi zanc ninh mbuo buoz-njormh. Maaih deix mv zeiz zoux haaix nyungc ga'naaiv jienv haic nyei gong, ninh mbuo nziaauc hnangv. Mv baac lungh hnoi zanc ninh mbuo buoz-njormh aanv nyei mv jiez sin. Lungh muonz zanc ninh mbuo m'zing nzang daaih ninh mbuo ziangh muonz nyei nziaauc. Nziaauc yaac mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc jienv sic, mv baac la'guaih nziaauc, la'guaih nyienz zoux mv benx nyei sic yaac maaih. Liuz aengx ih zanc ih jaax hnoi aengx maaih ziex nyungc gong dongh ninh mbuo zoux lungh muonz zanc nyei gong. Lungh muonz zanc ninh mbuo zoux taux lungh aav lamh njang fai lungh njang ninh mbuo nzuonx mingh buoz-njormh hitv kuonx. Liuz aeqv, lungh hnoi zanc mienh zoux gong ninh mbuo buoz-njormh. Lungh muonz mienh buoz-njormh nyei ziangh hoc ninh mbuo jiez sin zoux gong. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longc naaiv nyungc ziangh hoc mbuo da'gangx longc nor, mbuo hnamv daaih za'gengh longx nyei fai, za'gengh yaauc nyei fai? Naaiv ziex nzunc hoic zuqc mbuo ganh nyei sin zaangc, hoic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaic zeix daaih bun mbuo lungh hnoi zoux gong, lungh muonz hitv kuonx. Mv baac maaih deix da'gangx longc se hnangv jiex gorngv nor, lungh muonz buoz-njormh nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux gong, lungh hnoi zoux gong nyei ziangh hoc ninh mbuo buoz-njormh. Lungh hnoi meih ndongc haaix bueix yaac dimv jiex lungh muonz meih oix njormh nyei ziangh hoc. Fai hnangv jangx mbuo maaih yinh maaih wuic mbuo mingh lauh deix camv hnoi mbuo guangc njormh jaax, mbuo hnamv jienv hitv deix mbuo bueix taux bun ninh beuv, bueix taux gaux, bueix taux bun ninh div jiex dongh mbuo guangc nyei njormh jaax, dongh mbuo auv-yiez daaih camv muonz aqv, mbuo oix njormh taux gaux. Mv baac mv haih dimv jiex nyei lorqc. Lungh hnoi njormh mbuo mv haih hnangv lungh muonz naaiv ziangh muonz nyei njormh taux lungh njang, weic zuqc maaih mienh zoux gong ndanc jienv mbuo, hnangv mba'hnoi yaac njang ziux daaih aengx jienv mbuo, aav dangh haiz naaiv mbui dangh wuov mbui, aav dangh aengx njuoqv, ziex nyungc zoux bun mbuo lungh hnoi mv nangc benx hitv kuonx. Hnangv naaic naaiv zoux lungh muonz nyei gong nyei mienh kouv nyei orqc, weic zuqc lungh hnoi zanc ninh mbuo hnangv haaix bueix yaac mv haih hitv duqv gaux ndongc mbuo lungh muonz zanc hitv nyei. Ih jaax nyei mienh corc se mv zeiz daan mbuo naaic, maaih deix ninh mbuo lungh hnoi zoux gong taux ziangh hoc dingh gong liuz ninh mbuo aengx zoux borqv jienv mingh wuov douc. Dongh naaiv douc nor ninh mbuo funx duqv gong-zinh i gouv fai buo gouv. Maaih deix mienh mv zeiz daan lungh muonz zanc borqv, aengx dingh gong hnoi hnangv leiz-baaix luqc fai leiz-baaix hnoi, ninh mbuo aengx mingh zoux weic aengx duqv gong-zinh aengx gauh camv dongh wuov mbuo yietc gau zoux jiex daaih nyei wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziex dauh mbuo mingh gan janx zoux gong liuz, taux ziangh hoc mienh dingh gong nyei ziangh hoc mbuo yaac siemv duqv dingh gong, weic zuqc se gorngv mbuo zoux nor mbuo duqv gong-zinh i gouv jiex mingh. Mbuo haih korv-fiqv mv deix zinh nyaanh, korv-fiqv mv deix gong-zinh, haih zoux bun mbuo longc ndau wuov Ziouv bun mbuo. Naaiv se horpc zuqc lomh nzoih gapv zunv daaih baaix ceng buoqc zaangc ninh, lomh nzoih mingh jiu tong doic, lomh nzoih mingh buangh doic yiem jiu-baang weic fu-sux ninh, weic ceng ninh. Mv baac mbuo zorqv ceng ninh nyei ziangh hoc dorh mingh zoux benx mbuo nyei jienv haic nyei gong. Mv zeiz gorngv gong za'gengh jienv lorqc, mv baac mbuo ganh gorngv naaiv se gauh longc jienv. Hnangv naaic nor ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo bangc leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux gong. Mbuo buatc jiex nyei fai? Leiz-baaix hnoi maaih deix mv zeiz janx nyei gong, mbuo mienh ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mingh zanc-zanc mingh gan mienh buic gong fai mingh baeng gong nor, dieh hnoi taux leiz-baaix hnoi mbuo oix zuqc mingh jaauv gong. Fai mv zeiz nor, mbuo bangc leiz-baaix hnoi gorngv mbuo nyei mbiauh lopc nzengc aqv. Mbuo bangc leiz-baaix hnoi gorngv mbuo nyei ga'maeqc ga'naaiv nyanc nzengc aqv, ga'naaiv bienh nzengc aqv, mbuo oix zuqc bangc leiz-baaix hnoi mingh zoux gong. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv naaiv longc ziangh hoc, longc daaih maiv horpc, dongh mbuo hnamv daaih horpc zuqc duqv nyei mbuo maiv duqv. Mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv nor mauv oc. Mv baac Tin-Hungh mangc naaiv, yie doqc yiemc naaiv Ging-Sou bun mbuo muangx. Ninh gorngv, weic zuqc ziux Ziouv mangc 1000 hnyangx se hnangv jiex liuz nyei yietc hnoi, fai hnangv lungh muonz zanc yietc gaeng nor. 1000 hnyangx ei Ziouv mangc se hnangv yietc hnoi nor. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei ziangh hoc dongh nangv nyei ziangh hoc naaiv, mingh qaqv mingh bietv taux naaiv baamh gen nyei jauv, bietv gau siangx la'kuqv siangx bungx lorz mbuo lingh wuonh nyei jauv. Aengx lengc jeiv nyei mbuo benx Giduc nyei mienh mv deix mienh muoz-doic aac, mv gunv meih nyei gong ndongc haaix nyei beqv, mv gunv meih hnamv daaih se gorngv ih hnoi meih mv mingh nor, ih hnyangx meih mv maaih hnaangx nyanc. Mv baac se gorngv meih bungx dingc hnyouv mangc Ziouv liuz, meih mangc gaax, Ziouv oix tengx meih nyei fai oc? Weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo zinh ndaangc Ziouv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux gong 6 hnoi, 7 hnoi hnoi mbuo dingh. Liuz fai 6 hnyangx meih mbuo zoux liangx-ndeic bun ndau yiem naaic tengx mbuo cuotv gaeng-zuangx 6 hnyangx, 4 hnyangx wuov hnyangx mbuo zuqc bun ndau dingh hitv kuonx. Liuz 6 hnyangx wuov hnyangx yie oix ceix fuqv bun meih mbuo maaih gaux dieh hnyangx nyanc nyei ga'naaiv. Taux ziangh hoc mbuo dingh yietc hnyangx liuz aengx mingh zoux liuz nor, meih mbuo nyei loz-hmeiv loz-hnaangx mbuo nyanc gaengh nzengc, mv baac mbuo nyei siang-hnaangx siang-hmeiv ziouc cuotv daaih aqv. Hnangv nor nor, mbuo nyei ziangh hoc nzengc-nzengc camv mbuo bun haaix dauh gauh camv. Mbuo yietc hnoi mbuo zoux mbuo ganh nyei gong, lungh muonz zanc mbuo longc diqv dien ziangh hoc caux Ziouv jiu tong nyei fai? Mbuo funx benx ziangh hoc yietc zungv benx mbuo nyei buonc, yietc zungv mbuo ganh hlorv jienv, mbuo ganh hlorpv jienv. Liuz mbuo funx gorngv naaiv mbuo ganh nyei buonc. Dauh baav mienh hiuv gorngv ziangh hoc ndongc haaix maaih jaax-zinh. Ziangh hoc se maaiz mv duqv. Ziangh hoc se nanv maiv jienv. Ziangh hoc mbuo yaac mv haih noic duqv ninh dingh. Ih zanc yie naaiv gorngv jienv waac mingh, yie bun ziangh hoc dingh, ziangh hoc yaac mv haih dingh. Ziangh hoc ninh yangh jienv jauv nyei, ninh tiux jienv mingh nyei. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic hnangv mbuo buatc mba'hnoi zeiz nyei saah? Mba'hnoi naaic, mbuo jiez sin aanx, mbuo hnamv jienv oix bun ninh ngaih dangh, zuov dangh mbuo mv duqv gaengh hlang, mv duqv gaengh aanx. Zuov dangh mbuo ninh zuov nyei fai? Ninh mv zuov zeiz nyei saah? Ninh zuov maiv duqv. Ninh oix zuqc ei Tin-Hungh dingc ziangx nyei ziangh hoc ninh daaih hnangv nor yangh jienv ninh nyei mingh, ninh guinh jienv ninh nyei mingh. Mbuo oix bun ninh siepv deix ngongh hmuangx aqv, ninh yaac maiv haih siepv. Mbuo oix bun ninh donc, ninh yaac maiv haih donc. Mbuo oix bun ninh dingh, ninh yaac maiv haih dingh. Naaiv se Ziouv dingc ziangx nyei ziangh hoc. Hnangv naaic Ziouv buatc ziangh hoc se longc jienv nyei. Mbuo mienh nyei maengc se mbuo maaih maengc naaiv mbuo corc maaih ziangh hoc nyei. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnamv gorngv zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, sueih jienv bueix, sueih jienv nyanc, sueih jienv nziaauc, mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Hnangv naaic zoux nor, Yesu gorngv taux maaih yietc dauh butv-zoih mienh se benx naaiv nyungc mienh, ninh funx jienv yie maaih camv gaux nyanc, yie bueix jienv nyanc bueix jienv hopv gaux aqv. Yie oix caeqv nqoi nyei loz-lamz liuz aengx zoux siang-lamz. Yie oix zoux naaiv, yie oix zoux wuov. Mv baac Yesu gorngv, ga'naaiv-hngongx aac, mbuo maiv oix benx ga'naaiv-hngongx. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ziangh hoc za'gengh jaaix nyei. Ziangh hoc benx ndau waac haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc fai mbuo oix guangc haaix nyungc. Mbuo oix gan haaix bung mingh, mbuo oix mingh haaix bung jauv, naaiv mbuo oix zuqc hiuv taux naaiv deix jauv. Se gorngv ei Ziouv mangc 1000 hnyangx benx yietc hnoi hnangv yietc hnoi hnangv naaic, mbuo mienh mv maaih dauh ziangh duqv taux 1000 hnyangx zeiz. Mbuo ziangh duqv henv taux maaih deix 100 lengh diqv dien. Norm hoc mbuo zungv daaih mv nzang nziepv nyei, la'guaih yiem hnangv, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Yiem jienv se bun fu'jueiv fu-sux mbuo hnangv. Mv baac Ging-Sou mangc nyei ziangh hoc se caux mbuo mv fih hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor ziex nzunc mbuo haiz lauh haic aqv, horpc zuqc duqv aqv, mbuo guaix aqv. Weic haaix diuc Ziouv aac, meih bun yie zuov ndongc naaiv lauh? Weic haaix diuc Ziouv aac, hnangv naaiv hnangv wuov? Naaic se ei mbuo nyei ga'qiex mangc, mv baac Ziouv mangc se ninh yiem gorn mangc taux dueiv, ninh hiuv mi'aqv. Mbuo naaic, dueiv mbuo zungv mangc mv buatc, mv dungx gorngv dueiv, ih hnoi naaiv hiuv ih zanc hnangv, hitv deix naaic mbuo zungv mv hiuv. Hitv hmuangx nyei jauv mbuo yaac mv hiuv, njang ndorm nyei jauv mbuo yaac mv hiuv. Jiex daaih nyei sic mbuo hiuv nyei, mv baac nzunc baav mbuo haih la'kuqv se nyei saah. Hnangv naaic aengx wuov ndaangc nyei sic mbuo gauh yietc fatv, mv dungx gorngv taux, mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Mbuo funx naaic mbuo haaix dauh haih funx nyei lorqc. Funx jienv njang ndorm yie mingh haaix, yie zoux haaix nyungc, yie mingh lorz ndie-sai, funx jienv njang hnoi oix zuqc mingh tengx fu'jueiv lorz deix lui-houx, njang hnoi oix mingh dangh hei fai njang hnoi oix mingh nziaauc dangh haaix dauh haaix dauh nyei biauv. Naaiv mbuo funx ziangx nyei jauv mv baac maaih deix taux ziangh hoc mv duqv ei mbuo hnamv ziangx wuov zoux zeiz nyei fai? Funx ziangx oix mingh naaiv mv baac taux ziangh hoc se gorngv liemh zeih maaih haaix nyungc sic taux daaih, meih ziouc liemh zeih oix zuqc tiuv meih nyei jauv mi'aqv. Maaih deix mbuo mbenc jienv ga'naaiv, mbenc ziangx mbuo nyei jauv, gorngv mbuo oix mingh zaaix bung, mv baac dangh liemh zeih maaih haaix nyungc siepv sic daaih mbuo oix zuqc mingh mbiaauc bung. Naaiv se mbuo mienh maiv hiuv nyei jauv. Mv baac Ziouv dongh zeix ziangh hoc daaih wuov dauh, caux zeix mbuo mienh daaih wuov dauh ninh hiuv taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv naaic nor, mbuo nyei maengc se oix bun haaix dauh tengx mbuo goux, bun haaix dauh tengx mbuo mangc, mbuo hnamv daaih haih gauh wuonv nyei fai? Cuotv liuz zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv gauh zuqc zoux hnyouv longx. Maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc jiex leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv daaih hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zinh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。